Permatil liuhusi atividade konservasaun bee iha foho leten konsege hamoris bee-matan 300 resin. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Permatil, Ego Lemos, ba jornalista, bainhira hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente, Bairru Pité, Tersa ne'e. Deklarasaun katak, i agora la'ós tempu atu ita atu halo enkontru, la'ós atu konferénsia, semináriu, workshop barbarak. Agora tempu atu asaun. Tanba atu rezolve hamosu lalais bee-matan, ita presiza asaun. Tanba se ita halo estudu, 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 ne'e rezultadu la iha. Ita hatene ita-nia problema, di'ak liu ita halo asaun para oinsá bele hamoris fila fali ita-nia rekursu bee sira-ne'e. Diretór ne'e dehan Permatil nia programa oinsá rezolve bee, tanba durante ne'e inan-feton sira la'o dook makuru bee. Nia mós sente kontente ho Prezidente nia deklarasaun kona-ba husu Permatil atu halo konservasaun ba bee. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten bee importante ba ema nia moris. Tanba ne'e presiza tau atensaun hodi konserva bee ba komunidade sira hodi uza ba nesesidade loroloron. Emerenciana Pinto, STL News.